Nílas ha mar sé fiar hábachtach sna tíchodí chu táhachtach is a híltear a níis brenn siar sé bhharúil héngra sé táhachtach a gúna agus gur a daine anna bhí tréanar a híomh chu gas léama má lísa agus gur a daine gúna bhí an tréanar a híomh mar chu siad si réir ar bon agus rud é mar sin ach sin rud mór sin hálas sna blianta sin gur jaala gur scailtearm na poblachta i ngálaid ach nílas agam bhúil sé seocha táhachtach an nuair sin agus síoltear an níis mar na daine a dáin an arm na poblachta sílam gur béanhharú le bhí Jacob gur sóisialaí i bhí na lánachab ach gus ceapsiad go bed an taon chuile pánachta darm na poblachta a bhétaí rud a bethe dhéana na cospáirí bhí Jacob héanach ar i grí agus bu é chosúlacht is nám mar chur gasúlacht éipear sé nánendal an cííana. Pártí iad na fáil bu iad an dramar a grúna íar go nebris ar begus bu iad na náisiúnta agus bhí sé nach cholí ra le bhla in gáalaid a náisiúntaach te Jacob agus an taonhheach a bháin i bhétaí dal an cíine bíana ina naí. Bu le bhaine ba náisiúnta na bhí sé tain agus snéad bhíarm na poblachta geíon is na blianta sin. Mar sin héana is fiar gur arm na poblachta gur bead bris na léintach í gorma sé sin má bud ram fasistach a bhínt op sin agus is fiar freisin chu gas na poblachtóirí dramgarm na poblachta chugan Spáin agus a hána ceráis gur ghlacha bhd éis ríist an arm na poblachtaíad. Agus gur a cadach go tuairimí gur a siad nána go tuairimí a chuidir be gan bhór an cían arm na poblachta mar sin.